Dia dhaoibh. Léigh sa bhaile Leabhar B, leathanach 113. An Trá. An samhradh a bhí ann. Samhradh, summer. An samhradh a bhí ann. Bhí Ben ag dul go dtí an trá. Bhí culaith shnámha air, culaith snámha, culaith snámha, swimsuit. Bhí tuaille ina lámh aige, tuaille. Fuair sé uachtar reoite ón siopa. Mmm, yummy. Chuir sé a bharraicíní san fharraige. Now, that's a big word. I've broken up that word. Bharr aic í ní. Bharraicíní. Now, if you were in Connemara, you'd have a different word for that. Bharraicíní san fharraige. Bhí sé an-fhuar, very cold, an-fhuar. An trá. An samhradh a bhí ann. Bhí Ben ag dul go dtí an trá. Ben was going to the beach. Ag dul go dtí an trá. Bhí culaith shnámha air, culaith snámh, swimsuit. Bhí tuaille, towel, ina lámh aige, in his hand, ina lámh. Fuair sé uachtar reoite, uachtar reoite, ice cream, ón siopa, the shop. Chuir sé a bharraicíní, chuir sé a bharraicíní san fharraige, the sea, san fharraige. Bhí sé an-fhuar. Barraicíní, nó ordógaí in Conamara, ordóg, barraicíní. Toes. Mm. An trá, samhradh, culaith snámha, tuaille, uachtar reoite, barraicíní. Mm. San fharraige, an-fhuar. Very cold. Cá raibh Ben ag dul? Cad a bhí á chaitheamh aige? Á chaitheamh, wearing. Bhí culaith shnámha air. Cad a fuair sé sa siopa? Cár chuir sé a bharraicíní? Chuir sé san fharraige iad, nach chuir? Sin é.